Y así empecé a visitar el bosque por la noche. Y sé que puede parecer no ser gran cosa, pero para alguien que tiene miedo lo es. Creía que si podía conquistar ese miedo y lo usaba como un poder, lo toleraría y aún lo uso para ir al bosque.